Baiklah Pak, selamat pagi Pak. Pagi. Perkenalkan, saya perawat MBT Tio. Saya perawat yang bertugas pada hari ini. Saya akan membantu Bapak melakukan batu efektif. Apakah Bapak bersedia mengikuti instruksi dari saya? Baiklah. Apakah Bapak sudah nyaman dengan posisi seperti ini? Tidak. Tidak. Ayo Pak. Oke, yang pertama, Bapak meminum air putih hangat agar membantu melancarkan pembuangan dahaknya Pak. Baiklah Pak. Langkah berikutnya, tahan napas selama 3 kali dalam waktu 3 detik. Dan pada yang terakhir, buang dengan keras. Baik Pak. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas Pak. Tahan. Baik. Bagaimana perasaan Bapak? Apakah sudah lebih baik? Sudah. Baiklah. Bapak bisa beristirahat kembali. Baiklah teman-teman, itulah cara melakukan batu efektif. Semoga video berikut ini bermanfaat bagi kalian semua. Thank you. Audio Jungle.